Oh guys, kining makita nimo diri. Mo ni sakop sa Liloan. Liloan, Cebu City. Kaya kani mo makita dia ubos buntod. Liloan. Kita kayong lahog. Lahog na dia no. Lahog Talamban, Mandawi. Lahog. Tawagan konsolasyon. Tara, isla sa Lapu-Lapu. Tara airport dito guys oh. Ay, inganyo. Nada. At bang inganyo? Ing Punta Inganyo. Nada ang airport. Lapu-Lapu man ang atbang guys, isla. Grabe tao diri guys. Wagi damhang abot ko diri. Tao.